Ibá Arvision News. Aijja 11 tarík Julai 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Geille bosór Arkanor mazé ektorfiya fózzat gorónor zoriya bout Ruáingga ókkol círa cítta ói giyói, hodún Bangladec foóñiccé goi, hodún Thailand, Malaysia, Indonesia ar Australiar uzu foóñiccé goi, ar hodún India mazé de Sri Lankar mazé yó foóñiccé de asé. Ziín India mazé foóñiccé goi Ruáingga forbaci iín geille bosór United Nation Refugee Agencyr ofisor montí zaiyéne ítararé refugir hók dibálla maiggé goi. India zaga zaga foóñiccé goi de Ruáingga ókkol Jammu edde Kacmirot asé de ítara uddúa Basant Vihar South Delhi mazé asé de UNHCR ofisor montí zaiyéne hortal goijjé goi. Geille roibare Biharor mazé asé de Bodh Gayar mazé ze bom ún fuitte ínor zoriya India mazé asé de Ruáingga forbaci ókkolólla muckil ókkol foida ói giyói. India mazé bicí icca Ruáingga ókkol Jaitpuror mazé toitta raikké ítara toitta tambu bandíyene táke ar bicí toklifor sáte táka forer. India mazé 3000 lóti Ruáingga ókkol foóñiccé goi, ítararé alok alok zaga ókkolor mazé raikké, zeén niki Hyderabadot, Aligarh, Serampur de Mathura Uttor Pradecor mazé, Mewat Haryanar mazé. Ar ziín Indiar baáre accíl ítara Thailand, Malaysia de Indonesiar mazé sahara loiyé. Bormar loi taalukat baráiballa acá loi giyé de Australiar Foreign Minister Bob Carre Bormare bodoler de lidar ókkol loiyéne mulakat goijjé. Ze lidar une Bormar militari hókumotoré bodoliyéne dimokresir hókumotor mazé aner. Senetor Bob Carre Bormar mazé aram báñgi dibálla de modot goríballa President Thein Sein loi hotá solaiyé. Ar Bormar mazé soler de koumi mamela ókkol hótom goríballa Bormar rajdán Naypyidaw mazé mocuwara goijjé. Bout parti ókkol loi aramotta milmilon óiballa razi rabbot óiye buli yó Senetor Bob Carr midiyar mocuwara doiya Patrick Law-ye AFP re hoiyé. Australia ekkán foóila cúrur dec, ziyán niki Bormar uottí foóila cúrut pabondi tuli féille. Senetor Bob Carre geille budbare Bormar opposition partir lidar Daw Aung San Suu Kyi loi mulakat gorí dimokresir babote mocuwara yó goijjé. President Thein Sein zeéñtte lóti 2011-ot presidentor zagar mazé aiccé, siyasi hodi bout cót zon eri diyé ar Daw Aung San Suu Kyi re yó parliamentor mazé membar óiballa mouka diyé. Ar ziín decór mazé koumi mamela ókkol asé, ítarar loi razi rabbot óiballa cántir boirók ókkol goríballa yó mouka diyé. Lekin Arkanor mazé insani hókor perecani aijjó baki táki giyói. Zeéñtte lóti Arkanor mazé fózzat óiyene bout manúic nuksan ói giyói ar lakór uore manúic gór duar sára ói giyói. Julai 6 tarikot Bormar mazé Ruáingga edde oinno musolman ókkolore zulum edde touziyat edde ínor babote ek thaimor mazé Paris, Toronto, Brussels edde Switzerlandor mazé Bormar hélaf hortal goijjé. Bicí dhoóñr hortal Parisor esemblir montí goijjé. Bormar mazé musolman ókkolor uore húnor hóli kélaiyé de ín edde ziyata zolai diyé de ínor hélaf hortal goijjé de ítara nara yó lagaiyé. Ítara Bormar mazé ze zulum ún soler ín tíya goráiballa yó dimand goijjé. Bangladecor mazé ze Ruáingga ún asé ítarar uore insaniyator sáte intezam goríballa edde zere zere Ruáingga musolman ókkol foóñiccé goi eri yó ítarare insani hók diballa dimand goijjé. Muhammad Zubair, Muhammad Khairul, Kazi Sahina edde Kamal Hussaine midiyar montí duniyaire sual goijjé. Ítara hoódde egana guccí ókkol doriyat furai zargói, biya cádi duúñri ói zargói, ítarar hosúri ki, ki hosúrilla mari féladde, é hálotot horé zaibou de, ki gorá foredde, honó ekkán goríballa hók asé né nái, iín duniyaittí sual goijjé. Hortal gorí baade Ruáingga somaje Fransor hókumotoré cúkuriya ada goijjé. Arkanor mazé gór duar sára duk faiyéne ziín kemor mazé asé, ítara hozon asé furafuri list loi no fare de yíanolla ítarar hána fina oinno saman modot goríballa muckilot foijjé buli Arkanor hókumotor torfottí hoiyé. List goitté giyé de ítara furafuri list gorí no fari bon gorí féla foijjé de yíanolla ítarare modot dibar muckil óiye buli U Win Myung e hoiyé. Lis goittó giyé dé ítararé lis goittó nodér, ítara Bangali edde Rohingya lis goittó giyé dé no, manúic hozon íinor lis goittó giyé buli yó hoiyé. UN or raicónor torfóttu ze modottún foóñser goi íin lis mozin dedde, zehón lis borabor di nofaré yíanolla buli muckil óiye dé yíano hoiyé. Ar thambu bekkúnottí kular né nokular yíanor list ó goríballa giyé buli U Win Myung e hoiyé. Geille macor mazé hókumotor intezam mozin Bangali buli hoiyéne lis goittó giyé dé ere urustul ónor zoriya háñt zonoré moddima gorér buli yó hoiyé. Ínor babote Yangon Foreign Minister ofisor mazé press conference or mazé immigration or Deputy Minister U Kyaw Kyaw Win ye Arakanor mazé ziín cek goríbar program ókkol asé, iín karwai gorí zaibou buli yó hoiyé, ziín niki 1982 or decóittar niyom mozin borabor asé né nái cek goríbou buli yó buzái hoiyé. Bangladecóitta dui zon Pasocis Bara edde Entabaru dunúa Buddhist Hindu, ítara Malaysia zaibálla buli hoi Bangkok zai Bangkokottí Bormat goillé goi, ze tará dunú zon Buddhistor thouror dilla hoor findíyene goillé dé. Ítara dunú zonoré Yangon mazé dóri féille ar ítara dunú zonor uore dórmoré beizzoti goijjé dé kes loiyéne moddima gorér. Ítara dunú zonoré Malaysia foóñsai dibou buli hoi Takira 7 nombor blokot táke dé dui zone Rengunot ainné buli fulicor zimmadar Aung Naing Mye ye hoiyé. Ze manúicune ítararé ainné ítararé yó dofa nombor 367, 370 mozin moddima goríbou buli yó hoiyé. Decór mazé endilla mamela foóila bar óiye dé yíanolla buli decóitta manúic ókkoloré mamela íinor babote talim dibálla intezam gorí zaibou buli yó hoiyé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.